Pu Tual Khan Suan i topic specific maw, tua tawh kisai, the future of Zomi movement tawh kisai in ah mipi tangin ah maw, discussion bawlsak ding Reverend Thang Van Lian sam ni ei, khut beng ei. Lungdam ei, hong tuah pha ing ei. Tuni hih bang hun pha ka ngah lungdam ing ei, angtang ing ei, ci-in pulak masa ing ei. Tuni in ah hih America gama Zomi 20,000 valte tanga a tu zihziah, hih lai-a om ei teng hi ta leh online pana hong om, hong en, hong kihel teng in ah, tuni thusungpi pa i hong kammal pulakte lakah Zogam State hong pulak lian ciangin ah khut beng ziahziah leng a kilawm in, na beng kha mawk hang in ah khatvei khut beng leng. Ci lo na vua. Tua hi in ah hih Zomi movement i cih khawng, Zogam State khawng i cih tak ciangin ah bang i lungsim ah bang hong om hiam, i kam pan bang ging zel hiam cih leh a piang thei ding hiam, tung baih mawk ding hiam cih khawng hi in ah, tuni in ah a leitang mahmah a gam cih thei a om nai kei leh zong na lungsim le ka lungsim ah om masa photphot len. Hi lo maw? I lungsim nangawn ah i omsak ngam kei leh a cik ciang a physical ah hong om ding. Tua ahih manin ah na kim na kiang pana hong hencipte, na khuamialte, ka khuamialte, ei tengin vikkhia a i kitom a, khuavak i tansak ding hi lo hiam, khuavak tate hi lo hiam? Hi maw kai ve. Tua ahih manin ah lamtom le lamsau kisai lo, lamphei le lamto kisai lo, a suk zong kisai lo, pai ding leh pai, move. Movement i cih pen a move hi pen maw, kikhin. Kikhin, ei teng i kikhin leh a kikhin ding hi. Ei teng i pai leh a pai ding hi, cih hi lel lo hiam? Tua ahih manin ah kei bang tha ngah mahmah ing ei, sungpi pa Pu Suanpi thusin maw. Tua hi in ah lungdam. Ei lungdam mahmah ei. In ah, tua hi in ah i lungsim mahmah nangawn pana piang thei lo ding hi ci-in a kihen level nak pian lo ding. Mimal vai na ngaihsun vo, innkuan vai na ngaihsun vo, na business sepna na ngaihsun vo, i sangkahna ngaihsun ni ei. Piang kei vente aw cih lamah a kiat level a kia kia hi mai. Mi ban lo ding lam hi ta. Tuni-a nang le kei in ah hih pen piang ding hi. Kei khangah pian kei le ka tate khangah piang ding hi. Ka tute khangah piang ding hi, ci-a a khangkhanga kivaikhak a, i tup taktak a kibat leh a piang lah ding leitungah khat zong om lo hi. Tua ciangin ah hih dan i gen sim in ah bang kigen zel hiam cih leh, hiah ka gei a tu ka zawl, ka online behpa ci ni, ka zawlpa MC Khan gen ah, a process sau ding ci, sau mah inteh, a utan sau hen i tun dong pai ni. Hi kei a maw? A utan sau hen, vanleng tuang thei teng tuang ni, mawtaw tuang thei teng tuang ni, tu laitaka a om nai lo tuate sang a hat zaw i bawl thei le bawl ni, pai ni, tun sawm ni. Hi maw, okay. Tua ciangah ei sangah pil zaw i khangte zong khang deih ciangah, khangthak teng khang deih ciangah, i pai sawm le tung ding, i pai sawm kei le bel tung ngei lo ding. Tua hi in ah, ka thubulphuh mahmah khat bang hiam cih leh, launa i cih in hong henhen ding. Lametna in hong khah ding. Fear can hold you prisoner. Hope can set you free. Tua ciangah i lungsim mahmah ah na kihenhen leh suakta ngei lo ding. Thung kiakia ding, kihen semsem ding. Na lungsim ah na kihon leh a takin dam a hong zui ding hi pan. Tua ahih man tuni-in ah i lungsim bekah Zogam State i kipsak ngam ding bel hun mahmah in ah ngaihsun ing. Tua hi in ah Pu Suanpi in thusunna sungah ken thu thum mu ing, i movement i cihna ah, a diakin maw, thupi thum, thulupi thum. Tua hong genna sungah i min vai. Pawlkhat in ah min buaipih kei ni ci mawk. Leitungah na a thak a om nai lo khat a kibawl leh zong min phuak lo a bang om thei ngei a. I pate kha ngai thei ngei nai lo IT tampi tak na hong kibawl thak in ah min nei lo a bang om ei a tu dong. Na ci uh hia, computer vante, i phone vante ngaihsun sin vua leh min nei lo a bang om ngei. Na khat om ding leh a min om ahi ve. Tua ahih manin ah nang le kei pen mi gina khat, minam khat i hih leh i min a om kul. Ahih manin ah kei bang 14 lai-in ah census i neih lai-in kei Tedim ah na om in ah, Palen Hang Khan Liante khawng a kipanin ah Zogam a, a suk a to a, a na kizui, pastor ding buang a, a na lengleng pawl. Bang hang hiam cih leh ken hoihsa thupi sa ka hih ciang a, in tua thupi sa ing. Min nei lo a koi teng, koi ci ding, mate. Na ngaihsun mah le cin min nei lo cih bang om thei lo. Tua ahih manin ah, i nidang a hong nusiasa Sia Khup Za Go in ah, a genna sungah, Minam minpi khat, minam gampi khat, minam paupi khat a cih maw. Dena i thusungpa thusunna ken tua teng mu ing. Tua hih manin ah nang le kei i move leh tua pen Zomi movement hi a, mailamah tua pen ong tangtun nading le a lamzan theih nadingin ah tua munah i lungsim mahmah suaktasak ni. Tua ciangin ah i om omna ah kei bang kei ciang ngaihsut zel ciangin inn lamah khawmpi a kibawl ciangin ah mi 1000 kaikhop nading haksa mahmah ta a. Ahi zongin ah hih US bangah kikaikhawm pak leng pen 18 i Zomi khawmpi bang en leng 1000 pen haksa sa vet lo lel hi maw hih US ah. Tua hi in ah hih lai-a omte nakpi in ah thupi hang, thupi mahmah hi. Tua kikal ah i theihsiam ding a bel dena cih mah bangin ah sau ding hi cih kikal ah, tua a sau ding le tom ding kikal ah hih Kawlgam ate, India ate, Malaysia ate, USA ate cia kikawkkawk loin mate, i tonkhop theih nading, i ut, i common goal, i tun sawmna mun koi lai hiam cih tua pen kitheisiam a kikawkkawk lo. USA te nong saisai dah un cih zong hi se kei hen la, ei zong Zogam a lamate ci-in ah va simmawh bawl se lo in ah tua pen i tonkhop theihna munte tonkhawm a, i pankhop theihnate i pankhop theih ding. Bang hang hiam cih leh kei zong hih teng kong tun pen sawt lo nai lo ci mai ni, 17 a ken kuan vang pai hi in ah. Tua hi in ah Zogam a ka om lai in ah zong US pen kong muh tak ciang ken a tuampi in hong mu ngei khol lo, thu ka gen ciang zong tuam gen ngei lo. Hih teng a tonkhawm ding hi a ci ngiat hi. Haksatna khat om leh zong, haksatna lian khat tuak leng zong na ci uh hia, US lo a inn lamte cimawh veve tu dong, 2010 pan Kawlgam tung tangna tampi kikhel, 15 ciang zong kikhel. Ahi hang hih kum 10 kikhel sungah tampi i kikhel hang maw, i inn lamte kiphasak ngam nading om nai vet lo hi ei. Wontan ci hang zong tun bang, i wontan teng bang suak kei a ina, CDM cianga panpih nading kidong kei hanga buai kei ve. Tua hi in ah sawt kiphasak tak ding Zogam a bang i inn lamah zong om nai lo, inn lam context pan. Tua hih manin ah US a omte, tuipi gal omte, inn lam a omte ci kuamah kisimmawh in kilang bawl se kei ni in ah a pangkhawm ding hi hang cih maw. Tua gen nuam ing. Tua hi in ah tua munah tua dante, dena thu thum mu ing ka cihna sungah minam minpi khat, tua ciang minam gampi khat, minam paupi khat i cihna sungah a gampi pen bang cia gol ding a, bang cia pha ding cih pen tu le tu in ah thei nai khang. Ahi zongin ah hong piang ding hi cih pen i ngaihsut photphot ding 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 in ah, Pu Dong No in ah Israel te vai tawm hong pulak in ah ken tua khong ngaihsunsun ing. Nunga ka laigelhna ah kum 2000 val minam dangte lakah mangthang ta leh, kithehthang ta leh a mangthang ngiat lo Israel mite cih thulu khat na na gelh ing a tom khat. Tua sungah ukna tuamtuam neite nuai-ah, minam a lianzawte nuai-ah om kawikawi un ah mangthang vet lo kum 2000 val. Tua hi in ah tua khong ngaihsut ciang Zionism ni khat ni ciang Israel gam a ciah kik ding, Israel gam om kik ding ci. Ahi hang om lo hi. Hong paipai in galpi nihna kuam hong tun sawm ciangin ah mi million 6 kithat lai hi. A gam piang nai lo million 6 kithat. Na ngaihsun mah leu cin a khasiat huai dan. A phun ding lamin a piang lo ding hun sau, sau lua inteh tung zo kei ni a cite a ding ngaihsun leu cin nak tun zawh loh mate. Israel gam nak pian loh lua kisa leitungah million 6 kithat hi. Ahi hang galpi nihna hong piangin ah Israel piang veve hi. Cinopna ah na limlim pen a piang nai lo khat pen Lai Siangtho pau zawzen leng pastor ka hih mah bangin ah upna i cih pen a om nai lote lametna tawh ngak a mate om taktak hi ci-a i theihte hi ci. Tua hi in ah a omsa tung bek le i muhsa tung bek a i kingak le koi teng tung mawk ding. Pianthak cih lai in ah Zogam ah Sia Kam Hau te in ah gen cia i ke, amen a nak cihte a gawl ah aina aksa in lamsiau hen ci ve. Tua lai in ah a umte pawlkhat in zong amen ci, a um lote in zong uiphan mahmah in ah Pasian thupha tawh tua Malay ah hizah i om ding, US ah hizah i om ding khong tua lai in kigen leh mihai kici ding hi. Ahi hang tangthu i cih, leitung a na i cih pen ama a i ci pianpian khat a om hi. Ei lamet zawh mana piang zong om in, i lamet tuan lo hang a piang zong om hi. Tua hih manin ah hih movement i cihna sungah Zomi a move theih nadingin ah nang le kei i omna ciat ah i move le i move na tantan pen Zomi a move ding ahih manin ah kei bang a piang lah ding khat zong mu lo hi ing i mailamah. I makaite zong pilsa ing, siamsa ing. I khangthakte zong siamsa sem ing. Tua hih manin ah i makaite bel kisuang thei zel uh in ah hih pian cih khong tuni in ah zong i diupu in ah hi pong cih khong zang uh in ah, confidence takin hong hi lenlen le uh cin. Cih zong i makaite ngen nuam hang ei maw. Hong hi lenlen lel un la, hong gen sensen lel un, kisuan ngaihsun kei un, dena youth te dot maw. Ei en hih thei lo ding cin, kiangkuang khong zong ci lo ding. Ei i hih ding ahih leh hih ding hi lel ai ve. Tua ciangin a dena a masa lamah kong gen, pilna nei tampi om ding ci, doctor tampi om ding ci, doctor tampi oi om a, biakna lam bang a gen ngamte hong gen, pawl kikhen zaw a ci ve. Aina leh tua ahih manin ah hih doctor thuapza i neih mana gam a hoih ding le na thak a piang ding hi zenzen lo in ah, Pasian in piang hen a ci a, Pasian in nang hong zat nopna munah na kizat a, tua munah na om a leh nang pil le nang hai hi lo. Kei pil le ka doctor thuap le thuap lo hi lo. Pasian hen, Pasian piang hen a cih leh a piang ding hi lel in ah, tua munah nang, dena a masa lamah ka gen mah bangin na lungsim panin ah piang ding hi, ka lungsim panin ah piang ding hi ka ci ngam hiam, tua a bulpi hi. Tua ahih manin ah tua sungah i makaite nungzui siam ni. Tua ciang makai dinmun ah i din leh zong lau kei ni. Makai, makaih kaih lel ni. A phun hat a om leh zong leitung ngeina ahih manin ah a phunphunte phun hen. A paipaite paipai ding. Mate, move i cih nungsang tua hi, i kikhin nading tha pen eite khempeuh sungah dimtakin a om hi. Lunglau kei ni. Paipai ni, dena lampi ah, siamnu lasak mate, lampi ah ling tawh kidim ta leh, mate, suang hum om ta leh, gunpi kan ding om ta leh, lui kan ding om ta leh, lei i dawh theih leh dawh ni, i ngap tan zaw leh ngap ni, mate, a mual a guam ci lo in ah pai ni, move ni. Tua i tunna tantan pen Zomi tun nading ahih manin ah, tuni a Zomi move in i cih pen thupi hi ci-in ah ken ka thangahna hong gen ing ei, lungdam ei.